14th NLA election laga first budget session to aji 20th March 10 baji para shuru kurina Nagaland Legislative Assembly Secretariat, Pradesh Capital Kohima te loi ase. Pro tem Speaker Matong Yanthan para 60 nutun elected members khan ke oath administer kuribole ase aro etu biche te nutun Speaker elan kuribole ase. 14th NLA advisor khan laga portfolio bhag kura biche te swearing in ceremony to lobole ase koi kena jani paise. 14th NLA Speaker election nimite 26 Ao Lenten Assembly Constituency laga NDPP MLA Sharingain Longkumer para 18th March din nomination file kurishe aro 13th NLA laga former Speaker Sharingain Longkumer to aro bi dui bar karone 14th NLA laga Speaker unopposed hobole ase koi kena jankari paise. Tai laga candidature to Temjen Imna Along, Minister aro State BJP President para propose kurishe aro NDPP MLA advisor Kekhrielhoulie Yhome para second kurishe. NLA Secretary in charge Krohietuno Rio para jankari dia to Nagaland Legislative Assembly Secretariat para 14th NLA laga Speaker post election karone Sharingain Longkumer to akela candidate nomination paper file kurishe koi kena jankari dishe. Budget session to 9 din karone chuli kena jabo aro 28 March te khotom hobole ase. Governor La Ganesan para 21st March te tai laga maiden address House te deliver kuribole ase aro Pradesh laga Chief Minister Neiphiu Rio para 27th March din budget 2023 to 24 present kuribole ase. To first assembly session aro swearing in ceremony te ki hobole ase, bhal para jankari lobole sai thakibi Global Window.